Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Quinta-feira por aqui, boca não. É isso. Quinta-feira por aqui e vamos preparar nosso café da manhã. A Maria já tá aqui, olha, com os biscoitinhos na mão, né, filha? É. Porque se eu coloco ela no cadeirão, gente do céu, eu não consigo fazer nada. Só mesmo na hora que ela vai comer que eu coloco, boca não. E aí, ela tá lá na sala assistindo não, tá brincando lá na sala. Mas eu coloquei uma musiquinha lá pra ela. Já coloquei também aqui uma água pra poder fazer um café, vou fazer um ovinho. E é isso. Vou gravando o nosso dia, espero muito que vocês gostem. Se é novo por aqui, seja muitíssimo bem-vindo. Aproveita e se inscreve e ativa o sininho de notificação. Tem várias pessoas assistindo o vídeo, mas vocês estão esquecendo de deixar o gostei, então não se esqueçam. Bora lá pro vídeo. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. I'm sorry. What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Terminamos de tomar café por aqui. E, gente, eu tenho algumas coisas pendentes pra poder fazer nessa casa. Principalmente na lavanderia. E eu preciso muito limpar o meu micro-ondas, porque ele tá com um cheiro estranho, não sei. Então eu preciso dar uma higienizada nele. Então eu vou fazer isso. Mas antes, ó, eu vou recolher aqui as coisas do café da manhã. With you, everything's moving slower. I don't know what it is you
what you're doing, it's making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing, it's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, it's making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing, it's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling in love. I wanna kiss you before the sun goes down. Vou limpar aqui o micro-ondas e deixa eu mostrar pra vocês a situação. Já dá pra ver aqui, olha, na porta. Gente do céu, isso aqui tá uma imundiça. Tá muito sujo. E aqui dentro também, olha só. Tá bem sujo, sabe? Então eu vou limpar com a buchinha, com multiuso mesmo, sabe? E aí vou higienizar aqui. O prato eu sei que eu lavei essa semana, acho que foi até ontem pra mim poder usar. Mas eu não tinha limpado o micro-ondas, como vocês podem ver. Então, deixa eu limpar, gente, porque, nossa, isso aqui tá muito sujo. Eu vou usar esse multiuso aqui da Sanol, gente. Confesso pra vocês que já tem uns 2 meses que eu comprei e eu não gostei. Olha só, no entanto, ó, tá até cheio. E se não bastasse um, eu comprei 2. Então, assim, vou usando enquanto tem. Pra esse tipo de limpeza aqui que não precisa remover muita gordura, ele é até bonzinho. Mas se eu tiver que remover muita sujeira, por exemplo, gordura no fogão, ele não é bom não. Então, eu vou usar ele aqui. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you I like. About you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you I like. About you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you. Something about you I like. About you I like. Agora, eu vou cuidar aqui, gente, dessas... Gente, olha a situação da minha lavanderia. Meu Deus do céu. Tá, assim, um caos essa lavanderia, juro pra vocês. Essa roupa aqui, ó, que tá pendurada, ontem, como a gente saiu, tive médico, e aí a Maria simplesmente... Gente, eu bobeei, a Maria simplesmente jogou uma garrafinha d'água
na roupa, sabe? Então, assim, ela chegou toda molhada em casa. E aí, pra não mofar, a primeira coisa que eu fiz foi tirar e colocar por aqui. E aí, no final das contas, eu nem apareci mais aqui. Então, eu vou aproveitar e vou cuidar. Essas roupas que vocês estão vendo aqui, ó, em cima do cesto, em cima da máquina, estão limpas. Então, eu só tenho que levar lá pro quarto e guardar. E aí, terminar, né, de fazer o que tem aqui, tirar essas roupas aqui da Maria, limpar o chão. E é isso. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Prontinho, gente, já deu uma amenizada por aqui. Eu só varri o chão. Tá precisando jogar uma água, porque tá bem sujo, bem encardido. Mas a Maria tá chorando, tá querendo mamar, sabe? E aí, olha, eu coloquei aqui as fronhas pra poder secar, que eu havia lavado ontem junto com as toalhas. Coloquei as toalhas e não consegui terminar de colocar tudo. Então, coloquei agora, ainda tá bem cheirosinha. E aí, só vai faltar o chão mesmo. Aquele tênis ali, tem alguns dias que eu coloquei pra poder lavar e ainda não lavei. Esses panos eu não vou colocar ainda essa semana pra poder lavar. Só domingo, porque eu gosto de usar tudo. E aí, domingo, quando for na segunda, eu já aproveito e lavo. E por aqui, só de estar organizado assim, olha, dá pra passar direitinho. Pra mim, já tá ótimo. Vou aproveitar, vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. A Maria não para de chorar. Tá muito enjoada, olha só. Tem dentinho nascendo, então, nossa, tá um caos. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!